Apan Ida Empu Kuturan. Lanturang malih midartayang pamekas Palungguh Ida Empu Kuturan. Malah Ida Mangu Utami. Yén mungguing pikayunan Idané Empu Kuturan, ia wakti Ida mangguh kaluihan. Pradnyan marin cihna, cihna. Napi malih nganinin indik ceciren? Cecirené punika makasami sampun kapratiaksa pisan olih Ida. Cihna ayo. Miwah weci. Manut ring daging titi, ayu jemaca dari sesaman tejana, mapan tanana cedania niking piraja. Yan baosang ring titiné punika sané luih, sané kawon punika sampun kapratiaksa pisan ya wakti antuk Ida. Ngemong Dharma. Uga tuwi. Napi malih nganinin ring sajeroning ageman Idané. Nika sinangga dharmané punika yuakti kukuh, kukuh lajer ring pangamongan Idané. Anggon dasar mangawiku. Napi té awanan asapunika? Mugi wastuana taring linggih Idané, kadi linggih Ida mapragayan panandita. Linggih punika ngaraning genah, genahé punika mangda sida raris antaran Ida ngamargiang kapananditan Idané. Nuli Ida nilar Jawa. Uri sampun Ida kasinangga sulinggih Ida, nika té awanan Ida nilar punika panegara Jawa nika. Mawali Ida napak Bali. Pacangkaning asapunika panangkan Idané, nika té awanan Ida napak rauh Ida ka jagat Bangsul. Rabi Sunda. Katinggal Ida ring Jawa. Ri sampun Ida napak Ida ring jagat Wangsul, minakadi rabin Idané katilar ring jagat Jawi, punika naler wénten raris okan Idané naler katilar ring jagat Jawi. Ya. Raris Rabi Ida ngucap. Baosang titiang minakadi rabin Idané, Ida Mpu Kuturan. Raris, raris Ida ledang pisan Ida ngrentehang mawecana. Rangda Nata. Girang Jawi. Minakadi rabin Idané uningayang titiang. Ida maparagayan Ratna Girang sané wénten irika ring jagat Jawi. Ratna Mangalih makadinnya. Minakadi lungguh Idané ring jagat Girahé punika, Ida mapasih Ratna Manggali makadi Ida. Mpu Bahula. Nuli ngambil. Minakadi Ratna Manggali uningayang titiang malih, malih Ida ring jagat Jawi, kaambil olih lungguh Ida Mpu Bahula. Salami jatuh karmi. Ri sampune suwe palungguh Ida Mpu Bahula marabi antuk Ida Ratna Manggali ring jagat Jawi. Ngawaris Brahmana bangsu. Ri sampune matemu ajumba karma palungguh Ida Mpu Bahula ring jagat Jawi. Jumujug raris ngwentenang warih Brahmana Ida ring jagat bangsu. Saking iku. Wit sangkaning patemon Palungguh Ida Mpu Bahula wénten raris brahmana ring jagat Wangsulan. Anu jadmu maulu babi. Wit sangkaning panangkan Idané punika asapunika wénten raris ring jagat Wangsul. Jatma punika maulu punika céléng. Mangkin lantur jaga pidat tayakti tiang. Inggih. Riantukan asapunika mungguing kawéntenannya, né mangkin malih, malih jaga pidarta yang.